Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugog tayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Di sumbat di agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Martes papagayam 18 abot ni mabilang di bulan ti Hulyo 2023 at tuman na po ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dati di pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Para di sabali manen nga may isa nga oras ngayong kampanang gidasar kada di bumarbara damdamag iti kabukbukudan tayo nga lugar. Irintero apagilyan ken oray di balasyo taaw nga mumi pakasiknan tayo amin na sa apada papagayam ken kastamiten manginformar kada tayo papagayam nida. Okay, digitin sagana tayo apo di kalman layo si J South Korea na ilaw-lawag di tayo lugar nga naapektaran ti layos na tapo makainuman tayo ti maysang kailyan tayo from Aklan nga madda iti South Korea asideg deti malaylayus nga paset apo dedi 31 nga biktima idi kalman ngimmato apo nagbalinen nga 37 kinamuyo kadi nga itintero alubong gagayem ken kabsat nagbalinen apo nga makapatay ti tudo gagayem ken kabsat ya adta deta layus dita South Korea layus si Japan ti China apo da partena nga nakapudpudot adamet partena nga malaylayos kakabsat ken gagayem ya so padaanan niyo apo makainuman tayo ni Ma'am Ann Kulaskim manipod apo jay South Korea gagayem ken kakabsat ya dili sa balipay ngayon ito may naiga po iti panawen dati low pressure area nga bambantayan na po ti pag-asa posible kano nga agbalin nga bagyo kakabsat ken gigiem so sa bali manin na bagyo after dudong adamanin sa bali nga bagyo nga manamnama apo kakabsat ken gigiem digiri damag 5 nga pulis ti Metro Manila Police District nga nireklamo iti robbery extortion simukudan Guti-guten pa po tinailya na pulisya dito nagbalin nga sa bali pa nga biktima da nga lumantad gagayem ken kakabsat 150 pesos legislated wage hike gagayem ken kakabsat agtultuloy nga ipurpursigi ni Senate President Juan Miguel Zubiri papagayam. Okay, iri sa bali nga bangir Estados Unidos nangiwaras apo kadagitay nagitay fighter jets na ije Middle East. Nakamamak dito po no pehan anat pakasikdan tayo kung kunayo nga tao no adto digiti kastoy apo nga rumwar nga damag. Ngem dakkel apo ti agbalin nga epekto na ti kabukbukudan tayo nga lugar. Gapo ta makita yo deta gubat ti Ukraine ken Russia deta ti maysa ka dagiti contributor no apay nga nangato apo ti bayad dagiti produkto a petrolyo even sabsabali nga gubat even deti Israeli Arab war ti gubat apo dagiti taga Israel ken dagiti Arabo gagiyem ken kaabsat adda epekto na kada tayo papagayam so nga dagitoy dapat mariklikan kakabsat ken gagiyem digiti apo ken sabsabali pay itampok mi ti deti ngaldaw para di programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinor oray di revisem kadiri daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalin empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan nga iti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko di kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan ngarod kakailan mapantayon iti DRT Auto Restoration kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenlo Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Badu Street Barangay number 21 Lawag City.
DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinik na boneless bangus. Enjoy your meal! Kita mo, karami din na. Aman siguro. Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Okay, tuloy po hindi pa nagdarangay pa yung video natin maki. Okay, itireto yung daway. Atin pong makapanayam si Ma'am Ann Colas Kim mula po sa South Korea. Okay, magandang hapon. Anong oras diyan? Ann, anong oras diyan ngayon? Yes, sir. Good afternoon po. Dito po sa time namin is 1:12 p.m. Good afternoon po. Okay. So medyo advance kayo ng isang oras kasi 12 Yes po. past 12 namin ngayon dito. Okay, so sa ngayon, kumusta ang sitwasyon diyan? Kasi kahapon nung makapanayam namin si Ojin Kiena sa Kokojong na nandito sa Pilipinas, binigay niya yung mga lugar, dinescribe niya po yung mga lugar kung saan po naganap yung baha. So sa ngayon, kumusta na yung mga lugar na yan? Parang nadagdagan yung mga casualties kasi kahapon is 31, ngayon natay 37 na, Kim. Yes, sa ngayon po, kaka-check ko lang, ang update po ngayon this morning po is 41 na po yung mga namatay. Okay, 41. At 8 po yung still missing. Okay. Yung pa rin lugar na yan, ang talagang sinasalanta ng tubig, yung lugar na parang lower Korea, lower South Korea, Yes po, sa ngayon medyo hindi na po masyadong malakas yung ulan. Sa place ko po is nakatira ako sa Kyumbok, Mongyong. Dito po hindi na masyadong malakas ang ulan. Okay. Gaano kakalayo diyan sa mga lugar na binaha? 20 to 15 minutes po away from my place. Okay, pero yung lugar na kung saan ka naroon ngayon, medyo safe naman, okay naman yan? Yes po, yung sa place ko po is safe naman. Okay. Doon po sa mga binaha is malapit po sila sa ilog. Okay. So, Kaya ibig sabihin, umapaw yung tubig sa ilog at saka yan yung reason kung bakit nabaha yung mga lugar na yan. Hindi po. Sa kalakasan po ng ulan, bali yung bundok po is nag-landslide. Okay. So, yun po ang naging reason kung bakit marami pong natambakan na mga namatay. Okay. I think may tunnel na yun po doon nakulong yung mga sasakyan at saka may mga bangkay ata na recover sa tunnel na yan. So, kumusta? Okay na po ba? Nailabas na ba yung mga sasakyan? Especially yung lumalabas na bus na parang natrap na doon sa loob ng tunnel. Yes po. So far, na-rescue na rin po sila. Okay, so okay na yung tunnel. Wala nang sasakyan o tao man doon. Wala na po ngayon ongoing, pero ongoing pa rin po yung mga paglilinis. Okay, so pero sa ngayon, puno pa rin ng tubig yung tunnel. Hindi na po, bali bumaba na rin ng konti. Pero sa mga ibang places po, well, malakas pa rin po yung ulan. Okay, yung mga evacuation centers, kumusta sila? Kumusta yung mga natin dyan? Yung mga Koreano na inilikas?
Sa ngayon po, kanina nakita ko rin sa news, bali, unti-unti na rin po na bumabalik sila sa kanilang mga bahay. Okay, kayong mga Pilipino dyan, may mananaulat ba na nawawala, nasugatan, o naging anuman, biktima dito sa baha na to? Ann? Sa awa pa naman po ng Diyos, wala pa pong naiulat na mga Pilipina at mga Pilipinos na nasaktan. Okay. Sa inyo po, especially dyan, malapit ka dyan, lalo na sa mga lugar na talagang binaha, yung pagtatrabaho, especially yung mga factory workers, o anumang trabaho na sila nakikitrabaho sa mga kumpanya, suspendido ba yung work nila, Ann, sa ngayon? Wala sir, continuous pa rin po ang trabaho nila. Yes po. Okay. So wala silang walang bakasyon. Okay, sa nakikita Wala, mo, sir. ilang taon ka na dyan sa South Korea, Ann? 22 years na po sir. 22 years. Yes po. Siguro dyan ka na rin nakapag-asawa, no? Yes po, married po ako may isang anak po. Okay. So, Ann, yung 20 years mo dyan, ito ba masasabi mo na pinakamalala na pangyayari dyan sa may South Korea? Yes po, ito ang pinaka worst na nangyari since na tumira ako dito sa Korea. Ngayon na po ang nagulat din ako actually kasi ako po is laging busy. So hindi na po ako nakakapanood ng mga news. Suddenly may nag-send sa akin ng message. Marami na po palang namamatay. Tapos nag-search din ako. Yun po, nagulat ako sa mga nakita ako at nabasa rin mismo na marami palang mga namamatay. Malapit lang dito sa place ko. Okay. What about yung tunnel? Sabi mo, okay na. So passable na. Pwede nang daanan ulit yung tunnel. Yes po, nadadaanan. Kasi po rito, napakabilis po na action ng mga government workers na pag may mga ganong sakunang nangyayari is nagkakaisa po ang mga tao rito. So madali lang po masolve ang mga problema rito. Okay. So wala nang lahat na ng kalsada, passable na lahat up to this time. Yes po, kasi po dito ang pinakamatagal niyan is mga days lang po, 2 days to 3 days tapos na po. Okay. So sa ngayon, yung ulan, sabi mo, medyo humuhupa na. Nakikita mo dyan sa bintana kung saan ka naroroon ngayon. Yes po sir, na na siya, nakita na pala. Yes po sir, na okay na, nagtina na po yung ulan. Okay, Ann, so sa ngayon, yung casualty latest is 41, at wala Yes yung nawawala. po, this morning po is 41 na umakyat po. Okay. What about yung mga halaga ng mga nasira, especially infrastructure projects? Meron na bang lumabas sa mga balita dyan? Kung gaano karami? Meron na po sir, pero sorry po, hindi ko masagot kung ilan na po, kung magkano, kasi po lagi rin po akong busy. Okay. Yung landslide, ano ba naging problema? Bakit nagkaka-landslide dito sa Pilipinas, dito sa atin? Maraming sinasabing dahilan, especially pagkukwari, illegal na pagpuputol ng kahoy, I should say kahoy. Diyan sa may mga reasons ba na parang rason kung bakit nagkaka-landslide din? Sa 22 years ko pong pagtira dito, bali nagulat nga rin po yung mga tao bakit biglang nag-landslide. Kasi po rito, hindi po malimit na nagkaka-landslide ang Korea kasi po maraming mga puno. So ang naging reason po kung bakit maraming bahay ng mga natambakan may nag-landslide. Kasi po may tubig po kasi doon sa baba. So bali tumaas po yung baha. So bali na-stuck yung tubig hanggang yung lupa po sa malapit doon sa may river is lumambot. So yun po naging reason. Sabi po, yun ang naging reason kung bakit nag-landslide. Okay. Sa gitna po ng nitong baha diyan sa parte ng South Korea na yan. Okay, dito sa Pilipinas talagang pinaghahandaan yung epekto ng El Nino. Diyan ba sa South Korea walang ganyan na lumalabas yung epekto ng El Nino, yung kakulangan ng ulan, Ann?
As I said po na nagulat din yung mga Korean government kasi po biglang landslide na hindi rin alam kung anong kadahilanan hanggang na-trace din po na yung naging cause nun is yung tubig. So ang Korean government po is laging handa. Pero itong time po is hindi nila napaghandaan kasi hindi naman actually po hindi kalakasan yung ulan. Dito sa place ko, iwan di po namin na ano doon sa isang place na mas malakas pa lang ang ulan. Okay. Okay, so sa ngayon, okay na lahat na nagawa na yung clearing operations doon sa mga natambakan sa landslide, Ann. Yes po, yes sir. Tapos na po, nalinis na po. Okay. Ann, maraming salamat sa binigay mong pagkakataon na kami po makakuha ng mga balita mula dyan sa South Korea. Ikaw ay taga-Aklan, di ba? Sa Aklan? Yes po, Kalibo Aklan. Sa Kalibo. Okay. Matagal Yes, ka na po. sigurong hindi nakauwi rito sa Pilipinas. Actually po, yung last kong uwi is 2019. Okay. Dati po, yearly ako umuwi sa amin. Okay. Baka gusto mong batiin yung mga taga-Kalibo. Naku, maraming salamat sir sa chance na nakausap ko kayo. Binabati ko lang po lahat ng mga taga-Kalibo Aklan at saka lahat po ng mga nakikinig. Salamat po. Okay, Ann, maraming salamat sa binigay mong pagkakataon. Stay safe and God bless you. Thank you, sir. Salamat po. God bless you din po. Salamat. Okay, so Thank you DJ po. DJ ni Ann Kulaskim, it's 15 to 20 minutes away, drive or ride, kaditi na layus nga parte apo iti South Korea, gagiyem kabsat. Pagpian na, kadito nga oras, medyo kumapkapsutin di tudo. And at the same time, to no clearing operation, basic ni Ann, gagiyem kay kabsat, instant apo ti panakayuswat, ti biyang ti panakadalos digitay naapektaran nga lugar gapo pay laeng iti nasaong layos kasta kumamit dito Pilipinas idi kalman ko na ni Eugene ket digitay ti gobyerno laging handa para kaditay kadigitay evacuation centers makita po digitay wala nakatent da amin awan digitay nakawara nga naipan kadigitay evacuation centers gigiyem kay kamsata nga nang evacuitan digitay taga-gobyerno karitay umili nga apektado iti detoy layus gigiyem kakabsat ijay South Korea papagayam. Okay, Madam Dama, pagsasaritaan tayo apo dito may isang rumrumar nga panangipapan or bunga ti panagadal titudo na po makapapatay gagiyem kay kakabsat ken detoy low pressure area nga posible manen nga agbalinmet nga bagyo dito'y pagilyan tayo nga Pilipinas after dudong. And according to Pagasa, singon iti Pagasa, no agbalin nga naan-anay nga bagyo iti Philippine Area of Responsibility ti nasao nga low pressure area nga barimantayan ti Weather Bureau ti pagilyan tayo nga Pilipinas maawagan to deto'y iti Bagyo Egay. Kabayatan na, giyaman tayo ka rin sumaganad. Thank you very much. Itibiyang ni Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag Siri. Nadarikrik na inyo apo di Baguio, kaya ito pakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag Siri. Thank you very much. Ti TMT Construction Company, iti barangay number 48A, Kabungaan North, Lawag City. Laudin na po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, agingga nga malpas ti kayo panakdere na pasdek, agserbi ka na kayo asibupudno. TMT Construction Company, babayan ti panangidaulo ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po ti Konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much. Pugadlawin, Carvas Air Conditioning Service Center. Masarakan dito po iti Balintawak Street, dito Siyudad Tilawag, likod ti Kapitulyo Provincial. Adaan ka rin nalalaing nga aircon technicians. Tapnor no senda ti problema ti aircon tilugan nyo at ti Pugadlawin, Carvas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, Kukwa, imatbatunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Mr. Onofre Drupan, manipod di Wayanay, Hawaii. Ni Lani Corpus, manipod di Xiamen, China. Ni Mr. Elvis Panabang, ken Mrs. Mercy Panabang, manipod di Pearl City, Ejay, Hawaii. Ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte.
JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asirig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, karirag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, ini barangay 37, Kalayab, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. Tinday pa nagpipinadamag, gagayem kay Kabsat. Dati may isang, nga mangibagbaga nga titudo ket makapapatay. Iso nga dapat, wanurumbeng nga sa ganaan, gagayem kay Kabsat. Masursurot apo, di kiti mapaspasamak, weno sursurutin, di kiti agubobserbar, di kiti mapaspasamak, di kiti karuba tayo nga nasyon, seknan ka, di kiti mapaspasamak apo nga tudo. Kakabsat keng gigiyem. Ada di kita pimusay iti pagilya na South Korea. Dito pagsasalita nag-interview tayo South Korea. China ken ure jay Japan iti likudan gagiyem keng kakabsat nga digitoy nga nasyon ket nababaknang ken naddaanda ka digitay nabibileg nga wagas tapno labanan dati kalamidad nga gubwayen ti tudo. Parang kinukumpira yung mga bansa dito nga nasyon na po iti paghiliantay nga Pilipinas, South Korea, China, ken Japan. Industrialisado nga pagpangilian dito. Nga maibaga nga talaga ang nakabutbuteng di mapaspasamak malaksid nga narigat nga maabot ti milyon nga tao awan na digiti biktima gagayem kay Kabsat. Dito yung napasama ka po di South Korea. Ngayon tayo lang naka-interview tayo ti Tagayjay. May isang taga-aklan na gagayem kay Kabsat ngayon nakaasawa na po di South Korea. Nga dito ket ni Ann Carlos Kim gagayem kay Kabsat. Bayat apo nga makitkita ti 30 ket 7 nga deklarado nga natay kadwang kaditoy ket nagaburan nga si bibiyag wenno nalmes gagayem Kabsat gabu iti landslide pakaramanan digiti nalmes apo iti tunnel nga dalanen digiti luglugan gigiyem Kabsat 37 deti naianot kaditi nga damag but according to Ann kadigiti agundaway apo rumrumar 41 digitay natayen gapo iti deti apo nga layo si South Korea. Ijay North Gyeongsang adu nga lugar digitay nakapasamakan ti landslide. Idintong ijay Chungju City alistumet apo nga nalayos gagiyem kakabsat kang runan na po dito agatidog ti 685 meters nga tunnel nga dito ket dalan dagiti luglugan
digiti landslide, digiti brusan nga nagbalin na po, nga wenno awan ti kalaban-laban, digiti nga biktima, nga nagaburan, nga nagaburan ti balayda, gapu pay laeng apo iti landslide, nga inyanod ti danom, digiti nga nanggabur karakwada, nga nangitunda iti papatay. Diya kabsat keng gagihim. Ada sa nga 15 nga luglugan nga adda iti tunnel, siyam nga bangkay dagiti nakita wenno na recovery kaduang kadakwada ket nagkalugan kada iti bus nga napupuka po kada iti but okay na daw yung tunnel na yan according to Ann Kaluskim gagiyem kabsat imapaw ti danom. When di umapaw ti danom iti Jusan Dam iti North Chongchong Chongcheong rinibribo apo digiti na evacuate nga digitoy ket raso na evacuate gaputa nagbalin nga kaslabaybay tinalayos nga lugar ken digiti laeng bubong digiti pagtengan da ti makitkita gagayem ken kamsat dandan iso amin nga lugar ijay South Korea ket nalayos gagayem ken kamsat. Kabayatan na, that you met landslide, ken layus si China. Di ba nag-interview tayo, that was last week, nag-interview tayo, adda paset ti China, nga nakapudpudot, adamet paset na apo nga malaylayus, Maria Josep, nagtudo, kastameten nalayus, ti akinamyanan, kenakinteng nga paset ti China, nga addaan, digiti, wino adda, digiti natay, ngem kaadwan na kadigitoy, ket nagaburan nga si bibiyag gapu iti landslide di Hubei ken ijay Chongqing gigiyem kay kamsat awan sa puli mo na po ti China may sa deto po kadagiti makibat-batubat ti kinabaknang kabat-batubat ti Amerika no kinabaknang ti pagsasaritaan iti deto nga pagilian adan bilang sa nga 15 digiti natay iti landslide ken kastamet ten layus pinulpulumeten nga ribo dagiti na evacuate nga dagitoy ket naipan kadagiti natalged nga lugar ijay Chongqing sumagmawnong aldaw nga napigsa ti tudo nga daytoy tinangitunda wenno nagresulta iti layus ken landslide. Idi baet daytoy ijay Beijing dagiti lugar nga sadig iti daytoy ket makasagsagrap damit apo tinakabarbara nga panyempo dito na po digiti interview tayo iti Xiamen gagiyem kay kabsat malagip apo iti doktor ni Dr. Alba nga nakaidnuman tayo apo ket adumet ten apo digiti natay gapo iti heatwave so dua apo nga didigra na kinabara ti panawen ken layus ti mangdupduprak iti pagilyan nga China. Ijaymet Japan, gigiyem keng kabsat, mesa kadigiti industrialisado nga pagilyan, gigiyem keng kabsat, nabaknang nga nasyon, digiti prefecture nga Akita, Iwate, ken Yamagata, nga adda iti akin amyanan, nga paset ti Japan, ti matamtamaan, ti napigsa nga tudo, pan nakapasamak ti layus ken kastamet ten ti landslide. Ijay Akita na addaan ti talong aldaw nga napigsa nga tudo gagiyem kamsat nga detoy tinangitunda iti layus. Adda maysa nga natay idinto nga kalpasan detoy maysa nga natay apo ket gapu ta nakulong napupok iti uneg ti lugan nga detoy ket limned ijay Akita. Ngayon dito'y Pilipinas gagiyem keng kamsat idi pagilian tayo sipod dimteng ti Bagyo Dudong sumagbawan aldaw ti napalabas nangitundamit detoy apo ti panaglayos aglalalo iti Luzon adaman in low pressure area ang itagdama ket adda iti daya ti akindaya pa wenno daya nga paset ti pagilian ken kasingin na ti habagat nga detoy ket mabalin na mamagtudo iti adu nga paset ti lugar iti Pilipinas manipud Mindanao ken Visayas aging gana iti Luzon agsagsagana meten wenno madapat nga maisagana meten digiti rumbeng tapnon saan nga mapasaran ti pagilian ti kas ti pinasar ti South Korea, Japan ken ti China ipapatay ken panagbakwit ket agpadpada nga mangperdi wenno masapul ti maliklikan ti papatay ken may bakwit tapnon ti kasta saan nga adadda nga dakkel ti perdisyon
nga mapasamak kada tayo, tunggal mapasamak ti panagtudo, iso nga kasapulan nga saganaan tayo. Duma gagayim keng kabsat, di pa nagsagana, awmet sa pulem ti gobyerno tayo, awmet sa pulem apo ti panangyali kagom, dagiti taga-gobyerno, kada tayo, tapnon ti kastakit, saan niya dakes unay, ti agbalin niya epekto, dagiti kasto nga didigra, ngem no daduma, medyo na bengeg ti tao, papaghayam, handa nga mangitaltalek, handa nga mangikankano, kakabsat keng gigiyem, itata po, awamit din, dagiti rumrumar, nga, dagiti kalamidad, o ijay South Korea, dinamag ko tatay, gaya ba dito sa atin, yung isinisisi sa quarry, sinisisi sa illegal cutting of trees, kaingin, digita landslide, kunada, korakit, walang ganyan dito kung na-interview tayo di South Korea, wala namang ganyan, nabigla nga yung mga otoridad, yung mga government officials, hindi bigla nga pa nag-landslide, no pa'y adu kanumet ti kayo. Gagayim kayong kakabsat. So nga no, daduma, talagang deti apo, no, siyak lang nga may isa, di ba, ada ko nadang, no sumubot din nakaparswaan, mas nadamdamsak, gapo iti, pan nakapaspasamak apo, ti pan nakadangdangran ti aglawlaw. Gagayim ken kakabsat. So nga, no kitain nyo apo, digiti Japan, South Korea, to include China, nga na industrialisado, babak na nga nasyon, mapasamak kadakwada ti kasjay, awang kalaban-laban, digiti tao nga matay. How much more? Kada tayo apo nga nakurapay nga nasyon, gagayim, no daduma pa'y, adda sumangpet nga tulong, pagriririyan ti tao, aggaapa gapod ti saan nga sana maipaay kadakwada, digiti ayuda, gagihim kay kabsat, wino saan, talaga agpepeso nga di na ipaay. Ada di kita didigra na po nga, ada di kita imported nga blankets, imported nga makan, imported nga didimanong kadakwada, local nga noodles, local nga sardinas, gagihim kay kabsat, di kita inabel nga ules, gaputa na idulin, di kita imported nga ayuda, wino tulong, kakabsat ken gagihim. So nga, siguro, di kita apo, may saka di kita pagmen-naan tayo, kakabsat king gigiyem. No, dito yung pagilyan tayo nga Pilipinas, ket pabasulin, di kita environmentalist, nga rason no apeng adalayos, ada siltation, ada landslide, gigiyem king kabsat, ket gapo abo ti parang dangdangran tayo, ti aglawlaw, kang runan na abo ti quarry, illegal cutting of trees, kaingin, ken sabsabali pa, masapul nga liklikan tayo di gituyen, kitain nyo apo, di gitu yung na duduras nga nasyon, nga pakapasamakan ti kastoy ket awang kalaban-laban digiti tao. How much more apo kada tayo nga no daduma ket di clearing operations laing di tala ag landslide yan ta kalsada ta pagudpudan apo ket it takes 3 days 4 days nga nga panag clearing operation, iji Korea, iji Kalman, hamping nga pasabol, pasabol amin na nakalsada, together with the tunnel, nga nakatrapan apo, di kita'y luglugan, gagiyem kayong kabsat, gabot dati parang diskribir, ni Ann Carlos Kim, no adda pasamak sa di apo, agkay-kaysa, di kita'y agtuturay, ken ure, di kita'y umili, tap nun ti kasta, maaramid apo, ti pan nakadalus, ken insigida, nga mabakansyan, mawaknitan, di kita'y masiraan, nga daldalan, pakiramanan, di kita'y lugar, di kita'y bakwit, nakasublin ti kadwang kadakwada po. Dito pagilyan nga Pilipinas sakit. Gusto da tagyan ni Jeta, mabalunan da. Intunukuan, agriririda, intunukuan, agwaras ti sakit. Gagigim kay kamsat gaputa, saan nga akma. Digitay lugar nga pakaipanan digiti tao. Digiti dakes nga epekto na, no adda digitay kakastoy nga mapasamak, iti pagilyan tayo nga Pilipinas. Padaanan! Low pressure area, posibleng agbali na bagyo. Iti uneg ti pagilyan na Pilipinas, no agbali na bagyo detoy maawagan egay. Agyaman tiyo po kadito sumaganad. Thank you very much kini Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, iti Banggi, Ilocos Norte. Ni Mr. Elvis Panabang, ken Mercy Panabang, iti Pearl City, Hawaii. Ni Lani Corpus, manipo di Xiamen, China. Thank you very much, Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Mr. Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan na po iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin itinalain nga aircon technician, staff nornusen dati problema at aircon tilugan nyo. Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Kukwa, Imat Patunan, ni Engineer Neil Jose. Pagyamanan tayo po iti TMT Construction Company, iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Lauden, ti Cabeza Elementary School.
Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano aging nga malpas ti may parakdera pasdek, agserbi ka na kayo asipubudno. TMT Construction Company, kukwa kinimat matunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po di konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa ni Dr. Alan Taylan, manipod di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik-nain nyo apo di Baguio, kaya tiyo di agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns di babae kastamet ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Okay, 43 minutos pasado alas 12 gagiyem kay kabsata agtultuloy po nga bambantayan ti pagasa ti low pressure area nga mabaliin nga agbalin nga bagyo bayat nga date uneg ti Philippine Area of Responsibility when no par naudi nga nasaripatpatan deto idi kadayo nga siya magasut 25 kilometros dayaen amyanan nga daya ti Mindanao idagdama awan metpay ti epekto tinasaw nga low pressure area iti Pagilian tayo oras nga agbalin na bagyo tinasaw nga low pressure area dito kit mapanaganan when maawagan egay. Agtultuloy met nga maka-eksperyensya ti Metro Manila wenno ti Tudo ti Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, ken ti Western Visayas nga dito kit gubway ti habagat. Ti nabatbati nga paset ti Pagilian makasagrap damet ti Tudo gubway ti habagat ken makasagrap dapat ti localized thunderstorm storm. Kabayatan na umabot ti minimum operating level ti Angat Dam ije Bulacan kastamet gapu iti wenno imaboten ti operating level ti Angat Dam ije Bulacan gapu pay laeng iti panagtutudo na idintong ngimato met ti itimet angat watershed ngimato gapu iti habagat. Second iti pagasa idikalman ket adda iti minimum operating level nga 180 meters ti danom iti Angat Dam mas nangatngato iti 179.6 meters iti napalabas nga lawas.
Nakita mo tapos ti panagnato ti water level kadi so amin nga dam malaksid apo iti Binga Dam ejay Benguet. So napagkutina na po napagngatonan ti water level kadi iti nga different dams dagiti tudo gubay ti habagat ken kastameten dagiti bagyo kang runana di Bagyo Dudong gagayem ken kaamsat. So nga agyaman tayo already kiti pagtatalunan manalon o kita inyo di Cagayan gagayem ken kaamsat. Kita inyo di Cagayan apo sinabayandan na po deti tudo gagayem ken kaamsat nga nang iti panagraep digiti saan nga nakaraep gagayem ken kaamsat. Amuyo kadi nga ti Bagyo Dudong gagayem ken kaamsat ket addamet digiti natay wenno adda natay gagayem kaamsat gapiti Bagyo Dudong kakabsat ken gagayem ita lang nga po nga may parwar nga dapimusay may isang ina ti natay nga detoy ket nagaburan iti nagrigaay nga daga ken konkreto nga pader ti mismo nga barong-barong nga pagiyanan na kinadabay sa kapulo ito pat nga pagtaingan nga dagitoy ket nagaburan gapo iti landslide di Antipolo City idi sa nga rabi gagiyem ken kaamsat nabigbig ti binigbig ti Antipolo Police ti biktima nga ni Dina Saban agtawin di patapulo ket maysa maysa iti mismo nga balena idi mapasamak ti insidente agarop alasutso iti rabi iti Vista Grande Barangay Santa Cruz Antipolo City gagiyem ken kaamsat idagdama segon iti report matmaturog iti uneg ti pagtaingan na ti biktima idi biglalatan nga agdanarudor tinapigsa kagiddan ti panagregaay ti daga gagiyem kaamsat nga addapay iti imkuykuyog na nga napigsa nga panagtupak ti bato nga detoy tinang pandag iti pagtaingan ti biktima. Alisto meta po nga nagresponde iti rescuers ken binirok na deti nga biktima ngem natay detuyen idi makita da. Según kadito otoridad mabalin nga limukneng ti daga iti deti nga lugar gapu paylaeng ti awan sarday na nga todo ken napigsa wenno deti napigsa nga panagtudo iti deti nga lugar kada iti palpalabas nga adlaw nga nangitunda iti landslide. Kabayatan na segun na po ti National Disaster Risk Reduction and Management Council 26,000 digiti naapektaran iti idadalapos ti Bagyo Dudong iti napalabas ken habagat iti Ilocos Region, Central Luzon, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, ken Quezon gigiyem kaamsata pakiramanan ti Western Visayas. Nadadaelmet ti sangapulo iti pat nga pagtengan di Calabarzon ken Western Visayas idinto nga innem apo digitay wenno innem agasot digitay rangtay nga saan nga madalanan innem digitay dalan ken maysa nga rangtay ti saan nga madalanan gigiyem kamsat may nagidetoy nakaipaimet ti gobyerno iti 381,052 assistance wenno ayud kadagitay na apektaran residente gagayim ken kamsat. Okay, so already di Pilipinas ada pimusay po kada di Bagyo Dudong siguro itala nga may parwar babenti National Disaster Risk Reduction and Management Council dati nga pimusay na pandagan nagaburan nga misis agmay sa dati di pagtaongan na ejay Antipolo Rizal. Daytoyen tinor-oray di revisem kaditi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo alugan nyo itinaing kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Badui Street, Barangay number 21, Lawag City.
DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming Gusolicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, dapat na batbati apo nga 8 minutos kasanguan ng oras tayong alauna, gagayim kay kabsat. Malagip yung apo, dito na reklamo alima a pulis, gapo iti robbery extortion na, dito ikat ka agapo dapo iti Manila Police District MPD, papagayam. Tsaka mo, no, apay nga saan niya, agsarsarding apo ti issue, kadigito yung populis, gagayim kay kabsat, sa dinuman na paset ti pagilyan apo, nakadadot reklamo kontra, kadigito yung populis, tsaka mo, no, saan da nga na, na-satisfy, iti naramit ti past administration ni Presidente Rodrigo Duterte, malagip yung dagiti pulis ken soldado halos 50% or 100% increase da iti sweldo da gagiyem kay kabsat ngem still nagtalined ti kadda po digiti may reklamo a pulis laglalo kada iti robbery extortion panagarestar sa danto ipupok sa dapasaka gagiyem kay kabsat planting of evidence planting rises pap gagiyem kay kabsat digiti akusasyon kada giti pulis harassment dapat digiti ninja cops digiti agricycle kada giti matiliw hanlang nga syabu ori sabsabali digiti pulis nga mamuteo malagip yung apo ti National Capital Police Region NCPR o Chief Idiak malagipin no sinudjay dandani na kugtaran di may nga pulis na di tiniliw na di motorsiklo na kukuha na meten pinagpirnama na pa iti didubsilan gigihim kay kakabsat ada kasi di dandani danugan ni sino na ba yun NCRP o Chief Idin kakabsat kay gigihim tatan digiti digiti may reklamo alima pulis manipud ti Manila Police District nagsasarunod nga simuko apo di rabi simuko dai di Camp Crame digiti 5 pulis ti Manila Police District nga may reklamo ti robbery extortion babaen hindi may sa computer shop owners na simuko dai di rabi digiti apo nagsasarunuda ti Presidential Anti-Organized Crime Commission when PAOK Undersecretary Gilbert Cruz ken ti Staff Sergeants Ryan Tagle Pakulan ken Jerwin Santiago Isaac, Corporal John Mark Gonzales Dabukol ken ni Patrolman Jeremiah Sesma Pascual ken John Lester Reyes Pagara dagiti miyembros ti MPD District Police Intelligence Operations Unit wenno DPIOU dandan iso amin niya grupo ti pulisya anapid ti PIDEG Drug Enforcement Group, gagiyem kay kabsat, na ibaga nga simuko digito,
Sumagmano nga aldaw kalpasan nga inbandar ni PNP Chief General Benjamin Acorde Jr. nga maarestar dito gapo iti inaramid na. Tinasao nga kaming ti pulis ket na ireklamo iti napalabas nga lawas babaen ti 73 years old nga ni Ermin Hildo Macho kalpasan nga dinawatan da dati ti 40,000 pesos gapo iti panagupoperar na iti online gambling. Malaksi di dito inalapay ti inalamet di inala di may reklamo police ti hard drive ti CCTV ken uray pay ti kwarta ti kaha nga agdagop ti 3,000 a pesos pati 3,000 pinapatulan gigihim ken kamsata himirit pay digito nga naireklamo a pulis nga rumbe nga makaipaay ti agreklamo iti 4,000 kada lawas cash protection money. Sus Maria Josep nakasagana nga maisango dito iti biyang ni PNP Chief ken sumango da iti criminal ken administrative cases teko nakngaro din handa nga nalanek apo kaditi ni inaramid ni dati Presidente Rodrigo Duterte kaditi pulis ken soldado nga ingato na ti almost 100% ti sweldwen digitoy gagiyim kay kamsat dapay lakastoy nga mapaspasamak papagayam no daduma hala nga DJ sweldo no daduma adda digitay mang manipular kadakwada nga higher ranks tapnon ti kasta makaaramid da kaditi sinsinan nga accomplishment di ba ada artikulo idi nga rin marapo fake accomplishment tapno adda ti promotion gigiyem kay kamsat kitain nyo apo ti papaspasamak nakadidillaw no adda baro nga provincial director adda baro nga regional director adda baro nga chief of police adda baro nga mangidaulo tinailya na pulisya nagpapakitang gilas sila gagiyim kamsat kaliwat kanan nga panagarestar tapnon ti kasta parang okay na okay si bagong hepe into no agbayag nakadadot na pasama kain idi nagbayag awan pay makalawas awan pay makabulan detan rumwar ti bangsit nan ada digitay kot-kotongan nan gagiyem kay kamsa di ba in Ilocos Norte ado digitay kastan ado digitay na pasamak nga kastan gagiyem kay kamsa nagbalin nga hepe ti pulisya pakitang gilas after aman awan sa pay makabulan na ikat gabut ti kado digitay reklamo kay guana yan ba yung gagiyem kay kamsa napananapo ti dinalan tinagbalin nga panang bigbig ni dating Presidente Rodrigo Duterte ti sakripisyo kina risgo ti trabaho digiti pulis ken soldado napibiyay ti biyang ti kasoldaduan medyo mas maano sila mas basbasit apo ti maibagbagang nga reklamo against kadakwada gigiyem kamsat ngem no pulis ay apo aya kaslada la sumarsaritset nga mantika ti maituno nga karne ti baboy gagiyem ken kamsat ti kado tata sa bali manen digito 5 gigiyem ken kamsat nga maibilbilang nga makaswan mabali na makaswan ti robbery extortion na gapo ti reklamo ti maysa 73 years old nga computer shop owner gagiyem ken kamsat gapo apo iti parang dawat da iti kwarta ken pagproviden da pa apo ti weekly nga 4,000 pesos cash protection money gagiyem ken kamsat Maria Jose EJ saan ba yon Angeles ba yon Pampanga or Bulacan agtiliw da ti tao sada pasaka awan met ti maipila nakabalod awan met ti maipila nga kaso kadakwada gagigim kay amsat so kayat nasa wen nga awan ti kaso awan ti mabalin nga grounds ti complaints or reklamo kadidi nga tao ngem tiniliw da ida sada pasaka at awan met maipila da nga kaso awan met maipila da reklamo ket illegal DJ apo illegal detention illegal na panagibalod gigigim kay kakabsat di kaming tinaili na pulis aside from that adu pa digitay agimulat ebidensya ikarga na yung pressure cooker ta paltog sinumet na no siya da paltog na maki iduli mo yung pressure cooker sus Maria Josep kayo gagiyim kayong kakamsat nakababain tiko nakarot sumarsaribseb tibeggang inta sirokyo gapo iti taba digijay taba nga marigrig kada kayo digijay digitay mapespes nga kinadakes nga aramiden nyo pabagayam so duduma dudiriag ko na hanteng agtaliking ka digiti pulis
Ore adamit digiti mangibaga ikantay iday ti gundaway tapno ni patungpal dati amin nga aramid tapno ti kasta agtalinaed ti urnos linak kental na gagayem kayong kamsat. Kalpasan niya simuko digito nga lima nga may reklamo nga pulis iti robbery extortion manigo diti Manila Police District gagayem kayong kamsat iti Campo Crame. At dati apela gagayem kayong kapsat nga rumwar apo digitay imapela ti Philippine National Police kanili sa balipay nga nagbali na biktima digitoy lima nga Police Manila nga rumwarda keta bigbigen da digitoy ken pilaan damit iti reklamo. Inaramid dito nga panawagan ti spokesperson Police Colonel Jean Fajardo kalpasan na simuko idirabii digiti lima nga pulis iti opisina ti Presidential Anti-Organized Crime Commission Chairperson Undersecretary Gilbert Cruz ken maisango digito maipasango digito ken ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. Segon ken ni Fajardo, sino man niya nagbalin nga biktima digito nga lima nga pulis rumbeng nga magikoordinar da kadito otoridad tapno maipila ti umiso nga kaso kinunana pa nga base iti datos dua kadigiti lima nga pulis ti addaan iti nakairamramanen nga kaso. Iti agdama adda di babayen ti restrictive custody ti Manila Police District digito nga pulis no sa dinno nga simuko digito when insuko pa digito yen digiti armasda naikatmeten digito nga pulis ti Manila Police District Office Intelligence Operations Unit kagiddan wenno karamanen ti mangidadaulo kadakwada gapu iti bagbaga nga command responsibility. May palagip nga naikat digito nga lima a pulis kalpasan nga takawan da, kikilan da, ti maysang agtagikway ti computer shop iti Sampaloc, Manila ken digitoy ket sumango iti kaso nga robbery extortion. Ayun gagiyem keng kabsat. Digiti nadalus nga pulis kasano nga tangaruden apo mairamraman da na po kadagiti kakastoy nga irregularidad. Sabagay amuyo adda digiti pulis nagretiron. Nasapa ka man nagretiro sir? Kunam ket adda jak mairusok. Ada kakasjay nga sungbat apo. Adun digiti nakasarsaritak nga kasjay ti sungbat na. Adda jak mairusok. Anat di mo mairusok no kanam ket narigat ti agsarsarita kasi ano ka kuno da gagihim kay kabsat. Sige, okay lang at least amok nga da di mo mairusok kunak karigiti nakasarsarita nga nagretiron nga pulis gagihim kay kabsat. Okay? Sapay apo tagbalin nga pagmenna-mennaan digiti sa balipay aglalo digiti sumarsaruno nga kameng tinailya na pulisya digiti kakastoy apo nga aramiden ti liderato ti PNP tapnon ti kasta masibak maikat madusa digitay kakastoy ti aramid na kaming tinailya na pulisya. Kaasipay apo digitay straight nga kaming tinailya na pulisya gaputa mairamraman da nariridakes nga aramid ti sabali kakadwada. Awanen tinabati pa nga oras ti dito yung aldaw para di programa ti damdamag ni Berto. Dito apo di pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control, SK Chairman, Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinay nga malim ti Martes, agyaman kam ti kay panagdingeg, ken panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar, idintero paginyan, ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas pasamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian, tapno maamuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinedyo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Kakailian na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mangipaay karigiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Dak dito ay tapno mangitid iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket day panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common kagawan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusari ti
earplugs, may sulbong ditoy, bueno tay earmuff, nga mangkalog iti si bukel nga lapayag tayo. May kadua, ket liklikan, nga sukit-sukitin tayo, ti unig ti lapayag tayo, katuan kada tayo siguro, ket agususar tayo iti cotton buds, kada digitay pala-pala, kutkut-sarita, hairpin, ket nadumapay nga banag. Ngem, dagitoy kumaket liklikan, at adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panagdarus ti lapayag, ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalus alupot. Ti maudi nga tip, ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yu, oray maminsan, pero mamindua, iti may isang atawen, tapno no masirip, ken ma-check up, tay ear, nose, throat specialist yu, tay lapayag tayo, ket no ada tinasken nga madalusan, bueno nasken nga aramidan na, ket aramidan na daytoy. Ken may kolektar di daytoy, ket saan yu kuma, ibaybayag, bueno itantantan, tin kayo pa nagpa-check up, no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yu, panagsakit man daytoy, bueno panagkapsot ti panagtingnig na, ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista, tapno no daktakelmet latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say, or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga maysa nga biag, it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga dagitoy tina find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat.
Tinapalabas. Kaya may kadwa gundaway papagayam, kablawan na kayo tinagasat nga malem ti Martes 18 ti mabilang iti bulan ti Hulyo 2023. Dumanin-manin ka na kayo ti programa Tinapalabas. Programa papagayam nga pakaipatangatangan dahil tinapalabas iti biyag kinayat dahil inayat nga dumdumig. Awisin na kayo mga ipatulod kariti pakasaritaan wenno napalabas iti biyagyo. Ket sindadaan dedi no mabibiyang na mangibasa, mangipatangatang tapno bali na paset dedi nga programa. Ididetingal daw intay tuloy nga ibasa dedi surat nga nakaipalaunan met tinapalabas iti biyag ni pagayam tayo Bidal. Ipagayam yun ni Robert de la Cruz kadwa ni technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Yan tayo ibasa, ti surat, when ituloy nga ibasa na ti surat ni pagayam tayo Vidal, pagyamanan tayo dito sumaganad. Agyaman tayo iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan North Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipot pa nakaplano, aging nga malpas, ti kayat yung patakdere na pasdek, agserbi ka na kayo asipupudno. Ti TMT Construction Company akukwa kinimatmatunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much. Di Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street dito Siyudad Tilawag. Adaan ka rin ang kakalaing nga aircon technician, stop non ornusen da ti problema ti aircon tilugan nyo. Ti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City, kukwa kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, manipod iti number 121 Zacarias Flores Street, dito Siyudad Tilawag. Nadarikrik na inyo papagayam iti Baguio, ket-ketyo nga ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much kini Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, iti Banggi, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Guayanay, Hawaii. Ni Mr. Elvis Panabang, ken Mrs. Mercy Panabang, manipod iti Pearl City, Hawaii. Ken pagyamanan tayo ni Ma'am Lani Corpus, manipod iti Xiamen, China. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan di Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan, the Mr. and Mrs. Rexy Buya,
payat. Blue House Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, para iti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag ni cellphone number 0963-003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, kaririag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, ini Barangay 37, Kalayab, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad, gem nalakat ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di ka sa pulen nyo, kadag iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno ka sa pulen nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Nga rin ituloy nga ibasa papagayam, deto'y surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biyag, ni pagayam tayo Vidal. Naglabas ti aldaw, Manong Robert. Naabot kon titawen ko asa nga 10 ket 5. Dimmigdig ti saan na panagkikinnaawatan, tinagbetan, ti pamilyami, ken ti pamilya ti inak. Wenno ti apo kalakay nga ni Ama Dalmas, ken ni ina kunching nga apo kabaket. Kang runan na ti uliteg ko, nga ni uliteg Simon, Manong Robert. Adda digiti rumrumwar nga damag nga isukano nga nakabalinan ni tatang nga pinatakder ti balay mi akawayan. Gaputa, nagilaklako ka digiti apit, idi isuti, talken ti apo kabaket ken apo kalakay. Digito'y katin parparwar ni Uncle Simon. Masansan met ti panagsinungbat dananang ken ni Uncle Simon. Kastamet ting kini tatang no daduma gaputa, saan na makatipel iti pampamayan kada kami ni Uncle Simon. Ngano daduma ket agin narmarda. Kasti na minsan, nga imay ni Uncle Simon iti basit abalaymi. Ket ibagana nga nagburas ti amak ti bunga tinateng nga mula ti apo kalakay. Ngem ko na ni tata nga limabas laeng. Ken awan ti gandat na nga pumuris ti uray sa nga bukel nga bunga ti tarong. Ngamin ket ad-adu ti mula na iti bangkag nila kay Irbas, bueno herbasyo, ngem ti mula ti apo kalakay, Manong Robert. Ngem ipeteng latta ni Uncle Simon, nga nagtakaw, kadagiti, bunga ti mula ti amana, nga ni Lolo Dalmas. Dito'y nga naging narmar na kabsat. Daydimet ti kaunaan nga nakita, nga gaputa armaran ni Uncle Simon, ni tatang iti buneng. Pimidot ti amak ti dua dadakkel bato, kaninsagana na nga no darupen ni Uncle Simon, ibalsad na detoy. Wen mano, urayak laag kidem idita, darurusen ni Uncle Simon ti amak. Ngem nagatras detoy ket insagana ng ti bato nga ipasabat ken ni Uncle Simon. Ket dita nga nagatras met laeng ti uliteg ko, manong ko.
Dimteng ti maysa nga pasamak, Manong Robert. Nakita dati apo kalakay nga ni Lolo Dalmas, nga nadasay iti abay ti Muriski, nga uspusa rin na. Malim data, nagasat laingen ta saan niya, inasak, wenno pinaddapaddakan, ti baka nga inusar na. Nakita di karuba. Dita kabsat nga naitaray ni Lolo Dalmas iti ospital, iti ilig. Natakwatan nga isunak ket na atake. Ngamin pasado alas 2 kanupay laeng ket simmalugen nga napan nagmuriski, Manong ko. Agingga nga timpuar manen, ti sabali manen nga sarsarita, nga basol kanu manen ni nanang no apay nga naatake ti amana. Gaputa sinulsulan na ti amak, tapno pumanaw da, ket isun ti agtrabaho. Apay manong nga saan niya ni Uliteg Simon, ti pabasulen da. Ket agbalbalin niya kasla, senyorito ti uleg ti balayda. Ken, pabusuyan na ti lakayen nga amana, wenno apo kalakay, tapno iso ti agbannog iti bangkag, ken talon. Idi madamag mi nga naisangpet ni Lolo Dalmas. Inayaban nak ti inak, tapno mapan mi sarungkaran. Agkidkidak ko maidi kabsat ng mariknak tirik na ni nanang nga kayat na makita ti amana. Gaputa, arig na makasangit ang mangibaga. Bidalan ako, mapantakitan ti apo malakay. Nanang, umaikan. Kaili kumitin ni tata nga makita. Diyak na kapanidiyad dati ospital nga, kaya't ko ita nga mapangkitain. Sige nang, bayam ta sukataklaing ti arwatek, tamapantakitain ti apo kalakay mano ni Lilo Dalmas. Kinunak kabsat, bayat ti panang suksukat ko iti parabalay nga arwatek mo, Manong Robert. Dito'y nga inbislin ko ni Kararag. Diyos ko, sapay kumatawan ti mapasama ka, di ba nagkikinlawatan ni papan mi ti balay da Lilo Dalmas. Sapay kumatawan ni Uncle Simon niya kontrabida iti biyag. Sapay kumadyos ko, kaasi ni nanang nga mapagsasawan. Tunggal lakit din mapanumasidig ka nakwada kitag kakadag sa balikas na iti. Iyablat na kinwana. Ure peti inana. Inkarkararag ko deta, Manong Robert, tapnulaing awan ko matidakdakes nga mapasamak. Iti sa sarong karmi, keniloy Lilo Dalmas. Edi dadating mi tibalay dananang, tibalay nga nagnaidan mi tinaundaya panawen, tinakaya nakakabalay. Ada sumagmamano nga tao nga umay met sumarungkar kini Lilo Dalmas. Libmaem kami wenno simrek kami tibalay. Naimbag na malimyo ako. Nagyamang kami to umayo sarungkaran ni tatang ko. Balikas ni nanang. Nakita na kami ni Lola Kunching. Timmakder ngayon sigida, kit sinabat na kami. Anya ti kaddayo. Apay ngumay kayo. Nanang, pangasim, kahit kumita makita ni tatang. Saan niya rumbing nga makitam, kit saan na rumbing nga makita na ka. Amangan tanong makita na ka, kit madagdag ang matay ti amang. Madagdag ti papatay na gapu ka diti aramidin. Inpaidam mo ti tulong iti amam. Pinaidamam iti inanakin ragsak. Nagsubli di ba nagtalon gapu di pa nang sulsul mo ti asawam tapno pumanaw kayo dito. Nga rason ti nakatakyan na iti kataltakunan. Itao may musarungkaran tapno bugwam ti basol mo.
Pumanaw kayong dalya. Pumanaw kayo. Saan nga rumbeng nga sumrek kayo ti kwarto nga ayan ti ama? Ulitek. Amangan tamadagdag matay ti amam no makita na ka. Kinuna naman nung Robert ket dita nga tinalikodan na kami. At dari kiti maasi ken ni nanang kari ti tao nga adda iti uneg ti balay. Ngemi di rumwar ni si Uncle Simon ket adaddan nga nagdanaga. Gaputa, darurusin na kami. Rumwar kami din ngem nakamat na ni nanang ket ditoy nga indurun naman nung Robert. Napasubsub ti inak iti daga ket tapok-tapok ti rupa na nga agdara pa yan ti muging na. Kasla saan pa ilay nga napnek ni Uncle Simon ket kayat namanen nga baddeken ni nanang ngem nakapido ta kiti bato manong Robert. Ipasabat ko kumaking kuana no intuloy na ti mangdaruros ken ni nanang. Ngem nagsarding detoy idi layat kong ibato ken kuana ti kaslagim-gim abato. Natulad ko detoy ken ni tatang. Nagatras detoy ken kasla maama kamatamaan. Puri si kabidal. Tumangsit kameten. Kabalinan nakmeten nga labanan. No'y tinaundaya panawin ng kelkit. Nagbali na ka na ulitin. Nagbali na ka na siken. Dagiti aramid yun ti. Nang patadem kanya. Tapnon ti kastakit lumaban na ka. Gapoy ti kaaddan ti puwersa kinidad ko. Saan kayo nakabuti? Labanan kayo. Ikarik ka na kayo. Diyako ni palubos nga damadangran nyo kada tatang kininan. Kitaim tinam sa akam iti inak. Agdardaran ti rupa na. Saan mo nga ulitin deta? Amangan ta malaw anang ka. No ulitin pa iti mangdangrang kininanang nga kabsat mo. Ilayat ko idin ti bato manong Robert nga ibakal ket talaga nga puntirya ek ti rupa na. Ngem medyo nagatras ti napaspas ket simrek iti balayda. Kini ba nagawid mi ti balay, nakita ni tatang ti dunor ti rupa ni nanang, gapoy ti panaka ipatiklib na iti daga, gubway ti panagidurun ni Uncle Simon. Inistoryak nga awan labes, awan kurang na ti pasamak. Nangarimkem ti amak, nagngariyat di kiti sangin na, ket kastoy di kiti simmaruno balikas na. Unak nga mingkad kayo nga saan kayo namapan. Saan nga tao ti pangibilangan kada tayo, ti amam ken ti inam kang runaan na ti kapsat mo. Saan tayo nga tao kada kuada. Adipen wenno animal ti pangibilangan da kada tayo. Sikapay a kabsat na ti pagaramidan na iti kasta. Saan namin ito maiturid no iti sabali? So nga manipod ita. Pesaten tayo ti relasyon tayo kada kuada. Ado na pan nakaawat ken pan nakikooperar ti naramid tayo. Ngem kaskas di ngagbalbalin tayo lata adakis ka na pada. Ammo ka nakasakit ken ka daytoy dalya. Ngem awan ti maramida. Isuda ti mga aramid iti gennay ti nagbabaitan. Tinalawa nga taaw tapno di tayo mabanlaso ket madanon tayo ti ayanda. Tandaan ang deta. Isuda ti ayan ti diferensya. Saan ada tayo? Nagaputa amak, ngem kanunungak di balikas ni tatang. Dita kabsat nga, inagasan ni tatang ti dunor iti rupa ni nanang kang runan na ti medyo na onegasugat iti muging na. Bayat niya agagasan ti amak, agar arubos ti luwa ti inak. Maisursuro tak manong Robert, ngem tunggal marigrig alwak, adda maaso ta pungtut ken gurak, kadagiti kapamilya ni nanang wen man adda maaso ta pungtut ken gurak ket kasla ibalbalikas ko pay laeng di ninarangken na balikas kontra ken ni Uncle Simon.
Maran niya ituloy ito yung ibasa, ti surat ni Pagayam Tayo Vidal, agyaman tayo manin karit sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Dr. Alan Taylan, manipo di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti Baguio, kahit yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much kay ni Mr. Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Pagyamanan tayo pa, iti TMT Construction Company nga masarakan, iti Barangay number 48-A, Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano aging nga malpas ti kahit yung panak diri na pasdek. Agserbi nga si Bubudno ti TMT Construction Company. Babaen ti panangimaton, panangidaulod ti agtagikwa ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Pagyamanan tayo ni Ma'am Lani Corpus, maniburi Xiamen, China. Thank you very much, Siripugad Lawin, Canvas Air Conditioning Service Center. Ngay matmatunan ni Engineer Neil Jose, masarakan iti Balintawag Street, Lawag City. Adanda ka diti nalaling nga aircon technician, tapno ornusin dati problema at aircon tilugan nyo. Pugad Lawin, Canvas Air Conditioning Service Center, Balintawag Street, Lawag City. Thank you very much kay ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, manibo diti Ili ti Banggi. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Lani Corpus. Agyaman tayo pa kada Mr. Elvis Panabang kay Mrs. Mercy Panabang, manibo di Pearl City, Ije, Hawaii. Kay ni Lani Corpus, manibo di Xiamen, China. Daytoyen tinururay di regisem kadididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto ala nga tilugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo alugan nyo itinaing kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko diti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now!
Lumas pa di kiti aldaw, Manong Robert. Nagtultuloy tinaornos nga sitwasyon mi nga talo. Ti amak, ti inak ket siya. Ngem dimigdigdig latta ti sitwasyon iti nagbabetan mi kada Uncle Simon. Kang runaan na pa'y ni Lola Kunching. Ni Lila Kunchingen ti mangat atendar kadagiti trabaho iti pagtatalunan. Gaputa nagtultuloy ti kita senyorito ti uliteg ko nga ni uliteg Simon. Adalat ta kadagiti barkada na. Dito'y kabsat nga nabaybayan ti sitwasyon ni Lilo Dalmas. Gapoy di pa nakaatake na. Saan na mapakan, saan na mapadigos, saan na may ruwartap no maanginan. Dagita rin rimwar nga saan niya maararami din ni Lila Kunching ken ni Lilo Dalmas. Numampay kayat ti inak ti mapan. Lapdan ni tata. Ken no daduma at damit pa nagkit-kit-kit din ni tanana amangan no mapasamak manen. Tikas ti napasamak iti sarungkaran mi kuma ti apo kalakay. Aging kakabsat nga nadamag mi nga iti may sa aparbangon. Nariingan da apimusayen ni Lilo Dalmas. E di maamuan ni nanang detoy nagsangsangit. Binabbabalaw na ti inanak ken ti kabsat na. Nga di daman laing pakaamukin ko anay di. Agsungab when numaudin nga anges na. Kalikagum kumamit ti inak nga palubusan ti mauyo sa biyag ti amana. Ngem di dain kankano. No pay saan met unay nga adayo ti ayan mi ti ayanda. Manong Robert. Nakisarita ni nanang ken ni tatang nga palubusan na tamapan nakitan ti bangkay ti amana. Si papalubos met ti amak. Iriday di aparbangon when sumuno aparbangon. Nga pan nakaisang peten ti bangkay ni Lilo Dalmas manipod iti nang balsamar ken kwa na apunerarya. Pinadpadaanan ni nanang. Ket idita mapadaanan nan ti lugan nga nakaikargaan ti lungon. Nga nakaikargaan met ti bangkay ti apo kalakay. Napanen ti inak. Balabal nati may sanga at idugbas si tatela. Gaputa medyo na salemsem wenno nalamiis idi ti tiyempo. Manong Robert. Sinipsiputak gaputa. Nakapuutakon iti dedi nga gundaway. Agtawinak siguro idin iti 98, Manong Robert. Tinakakaasi nga inak. Tinakakaasi unay nga inak. Ti saan niya may dandaning nga inak. Ti saan na may bilbilang nga inanak. Kinon ko na. Nakita nak siguro ni tata nga mang sipsipot ken ni nanang ket immasidig kanya. Nakaring kagaya men. Wentang iti bay. Masya na kunay ken ni nanang. Mapan naman ni Rupert ti bagina ket amangan nuan niya manin ti baramid king kuana. Netang harut ti ko ng anak ko. Si kanu suruten. Saanin ta? Saanin na mangan ta mairamraman ako. Jak maalimon di pa nagsasauda ka na kami di pa nagsarong karmi kumay di si bibiyag pa'y ni Lilo Dalmas. Aglalo ken ni Uncle Simon. Magamulangin ni nanang iti bagina. Nagsinnaay ni tatang ket simre kini balay. Sinurot ko met gaputa, jakon makita ti likudan ni nanang. E di makastreka kaddan iti lamisaan na panganan. Sangsangwen na ti tasa nga ayan ti kape. Nagtimplak met ti kape. E di matimplak detoy saan nakasimango ken ni tatang. Napanakit di pan nakasalas ti balay ket ditoy nga ininom ko ti tinempla ka kape.
House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages adan pa di shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation tumawag di cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay anarag sa kaprumo ken pangabakan kanirag kakadakkel pa premium nga maidanong ka na kayo babayan ti Blue House Beach Resort in Barangay 37 Kalayab, Lawag City. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns sa babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique. Masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Nakapagtangkayagin ti init ngem saan pa'y nga nagawid ni nanang. Naragsakan ak. Siguro awan dake sa pasamak, Manong Robert. Agpada kami siguro ken ni tatang nga mangyururay ken ni nanang tauray ti amakit sa anin na rimwan. Agingga nga immasidig kanya kiti addaa kiti sikigti. Balay mi akawayan. Saan damit la siguro nga kinastigar ti inam nga napanang kita iti bangkay ti amana ta awam met pay. Siguro ket maawatan da tirik na ti inam. Dahil damit tinamnamak tatang. Sapay la kumata pumudno ti atap ken no panangipapanta. Sapay la kumata saan man na pan nakapasakit tirik natin. Kaon ganti. Sa grapen na kadagiti. Inakin ti kabsat na. Kinunak. Nagsinnaay ni tatang. Diyan mo no api adda kakasta nga tattao. Adda digiti tao nga isudat ti mangmuli ti pada da nga tao tapno agbali na dakes. Adda digiti tao nga isudat ti mangasay ti pada da nga tao tapno nagbalin nga natadem ken nasilap. Ket makakaipas ti pada na nga tao. Balikas ni tatang. Naunig ti kayat na nga sawen. No pay, maawatak men. Nga ti aramid ti pada nga tao ket isu ti mangiduron iti sabali tapno agbaso. Nga isu ti mangiduron tapno maigarangugong iti gayong-gayong ni baso. Manong Robert. Dayta ti pagawatak iti anag ken bugas ti balikas ni tata. Saan ako nasimmong bat gaputa manganta? Umun-unig fighting kam panagsarita. Tatang. Mapana kong tita unig. Dalo sa akong ti balay ta dinto pay sungoban ni nanang. Sige. Sige ta urayek ti inambidal.
Nagtulupet ni Nanang Manong Robert. Ket kinunana nga nasaya at kanumet timpakita ti inana. Ngem ti kabsat na ni Manong Simon, tikas lang umirnger-nger iti kaadana. Nupay kasta ko na ti inak nga saan nalatan ngeng kang kano ti kabsat na nga ni Uliteg Simon, kabsat ko. Nagtultuloy ti panagat atendar ni Nanang iti panakaimansayag ni Lilo Dalmas, Manong Robert. Agingga nga naidan na danunan ti panakaitabon na. Dito'y nga nagpangtakano ni Uncle Simon nga numatender kami iti tabon ti Apo Kalakay, kadwak ti amak, ket mangriribok. Isu nga nagpakpakaasin ni Nanang nga saan kami namapan. Napalalo met idi nga ayat ko nga makakita kiti bangkay ti Apo Kalakay. Tanupay nagbalin nga na naulpit ken naranggas kada kami. Jak mailinged, jak mailibak. Nganuan niya ti dara na kiti sumet ti dara. Kenammo ti tao pakairamanan ti Dios. Nga iso ti ama ti inak wenno Apo Kalakay. Ngem gapoy di pakaasi ni Nanang. Nagtungpal kami ken ni Tatang. Saan kami nga napan immatindar edi pan nakaitabon wenno pan nakaidulin ti bangkay ni Lilo Dalmas. Ti bangkay ti ama ni Nanang Manong Robert. Nagbelinmet niya nasaya at winusimmaya at ti relasyon da Nanang. Kastamit ten ni Lila Kunching. At damit ten di kiti gundaway nga umay ti Apo Kabakit. Iti balay mi akawayan. Dito'y kabsat niya naragsakan ak unay-unay. Ngem ni Uliteg ko a Simon. Talaga nga mamaspas siya. Adda digiti malem nga no amay ni Lila Kunching iti balay mi, agmatider ni Uncle Simon, iti asideg ti balay mi ket pukkawan na ti inana. Agawid tayon, may kayon, nakaluto ako. Amangan no makipangan kay pay dita, iti babak na nga karuba. Balbalikas na when no ipukpukaw ibisbisyag na Manong Robert. Isu nga, atibayan ton ni Nanang ni Lila Kunching, ket itulod na iti ayan ni Uncle Simon. Ket nintumeten Uncle Simon ti mangkibin tapno yawid na iti mismo abalay da. Naglabas digiti aldaw. Dito'y kabsat nga saanin nga nakaliklik ni Uliteg Simon nga sumalog iti talon ken bangka. Dupay kasta adulat ta digiti alipures na. Tilawbrana agitudtudo ken agmanmandan. Ngem adu digiti makakatawa ken kuana no adda mabati iti maapit wenno matalunan na. Ngamin ket puro tinangdanan. Awan ti ammuna wenno masulo na nga trabaho iti kataltalunan. Uri ni Nanang kunana nga amangan taawan ti matmatda wenno awan ti maganansya wenno mapagket na. Nakaisem ni Tatang talaga nga awan. Amom no puro ka tinangdanan. Deto yung rigat ken kangina digiti kasapulan iti panagtato. Talaga nga awan ti magudila. Dagiti pay agbannog ti kastaunay ket dandani pa'y awan, gapo iti sitwasyon ti pagtatalunan. Mistake ni kabagis mo, no kasta ti ubrana. Tingmet la, kurang na lang ay tugot na ti indayon na iti pagtatalunan, tapno aging dayon nga, mangbantay ka iti pagtrabaho na. Kinuna ni Tatang nga makaisip, when Manong Robert, adu iti kumanunong iti kapanunutan ni Tatang, nga awan ti magudgudilan na iti panagpatalon na wenno panagtalon na gaputa amin met digiti alipures na ket makitangdan.
sa amalem nga iso isa sa rungkar ni Lola Kunching, wenno Lila Kunching, iti balay mi. Kastoy ti saritaan da ken ni nana. Awan ni diti amak gaputa, napan nakitrabaho manen kariti. Pakitrab-trabahuan na ken, pakitaltalunan na. Dalya, ita ta si bibiyagak pa'y. Isagana yun ti kwartayo ta. Dingayan tayo ti sang kapasita dagami ti dedi amayo. Ngamin, kaslawam met ti agbalbalin niya. Ganansya wenno kita ti talon ti sistema ni Simon niya agpatalon. So nga nasisiyaat no, alamon ti pan nakabagin, tada kayon ti manggamulo. Ti babati kain ko ana, isumit din ti gamulwet na. Agyaman ak ananang no. Ikandakmet na. Iapay ko mga saan ka nga ikan, ket anak ka. Alano at daman diferensya tayo kaditi mon una. Karbing am laeng tiyag tawi, gabuta. Dagita na dagdagaket. Nagatang tinaduma babayan iti sapul ni amam. So nga, karbing na laeng nga may kang kamay. Agudwa kayo. Mayaltas pa iti diso ti balay. Gaputa. Nimet Simon ti agtarigagay nga aking kukway di balay. So nga, no manunto ti pakadagupan ti metro kwadrado ti arubayan ti balay. Isu ti maikaltas iti mismo nga kukwana tapno agpada kayo. Mapisi aggudwa nga mamimpinsan. Deta ti desisyon ko. Balikas ni Lola wenno Lila Kunching manong Robert. Idi makapanaw ni Lila Kunching naragsakan ni nana. Numabingay ti daga anak ko. Adan tumitlangin bukod tayo nga. Bangkag kintalon. Ori saan to na makitalon ti tatang mo. Adan tong kabukudan tayo. Maragsakan at nanang. Saan lang nga ti pan nakibingay mo iti dagangin. Maragsakan at ta. Nagbalinin nga napintas ti langin-langin nyo kin ni Lila Kunching. Malaksid ka ni Uncle Simon. Isungarod ti problema kneta. Amangan ta, agririmanen iti desisyon ni nanang nga mabingay ti dagada ken ni tatang. Pagyamanan tayo digiti sumaganad. Agyaman tayo ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na iti bagiyo papagayam, ket kayo iti agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor o mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa kini Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, iti Ili Tibanggi, Ilocos Norte. Thank you very much, Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang, iti Pearl City, Hawaii. Thank you very much iti TMT Construction Company. Masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano. Aging nga malpas ti kahit yung parakdere na pasdek, agserbi nga si pupudno ti TMT Construction Company. Babayan ti panagimaton na ti agtagikwa nga ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Pagyamanan tayo ni Mama Lani Corpus, iti Xiamen, China, kaya ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Thank you very much iti TMT Construction, when ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan iti Balintawak Street, iti Siyudad Tilawag. Adaanda ka iti nalalaing nga aircon technician, staff nornusen dat aircon tilugan nyo. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, kukwa kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte, ken Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae, pakiramanan di ginubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs, kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian niya gowns sa babae, kastamit din di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique.
na nga ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Daytoyen tinururay di nagisem kanilidaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden da ti panakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan ti modelo alugan nyo itinayang kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko diti kadaanan aging gani di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Kadagit si marunong aldaw Manong Robert. Nakidtot kami idi kasla umay rumaot ni Uncle Simon iti banaymi. Dito'y nga agbasbasawang ako nana wenno sidsidiren na ni nanang. Oy, si Gadalya, apay nga, inbagam kano ken ni nanang nga magudwa ti daga. Ay, Manong, awan tin bagbagak nga, mabingay ti daga. Ninanang tinangibaga nga, gaputa, awan kanumet kita iti panagtalon mo, nasisiya at lumabingayin ti daga. Torpe. Asino ti ko nang awan ti kita kiti panagtalon ko. Natangsi ta balikas ni Uncle Simon, Manong Robert. Ninanang tinangibaga ka na kita, Manong. Siguro, dagita ti isursurom ken ni nanang. Brain wasem ni nanang ni umay dito'y balayo. Isu nga kastan ti agbalin nga desisyon na. Apay ko mga mabingay ket si bibiyag betbelay. Manong, isu ti agkalikagom. Saan niya siya? Kas makita makaumanayan ti matigtigidan ni Victor. Ni Victor nga asawa. Makaumanayan na para kada kami nga talukin ni Vidal. Ni Vidal, kaya't namit din sumrakiti. Anyaman na trabaho niya. Paupawilan ti amana. Kitwi na tababak nang kayo. Saan na ti kinabak nang mano? Ammo ti asawak nga ni Victor ngayat yatin ti bagina. Ammo na nga isapol ti bagina tapnon. Adda, mapastrek na kitag serbi ti pamilya na. Saan niya kas kadigiti sa bali dita nga agturturong wenno mangsipsipot iti isisingising aging gana nga lumdek ti init. Kas napasagidan nakdalya. Balikas ni Uncle Simon. Awan ti dinakdakamat ko nga nagan mano. Ngem no ti umay mo dito'y ket iso ti panang ririm iti desisyon ti inatayo wenno inata tapno mabingay ti daga agawid ka. Awan tin bagbagak nga mabingay ti daga tayo. Ti inata tinangisingasing nga mabingayen ti daga. Kinibagak ken ka. Karbingak kanulaing met ti maddaan, gapot agpada na mga nga inanak. Deta ti panagkunam. Ngem, agbalin nga datos ko nga siyak ti kabanay datatan ken ni nanang sakbay nga natay. Siyak ti nagserbi nga
ng ngistimar kadakwada, sakbay nga pimusay ti amata. Agpaiso nga sika, gaputa sa anakmet nga paas ni Ben iti balay tayo. Kaguram no umaya. E di laingin sa rungkarag, di masakit pa'y laing, binugtakdak, dua kayo pa'y kininana. Nabayag ti pa nagsinsin nung batdama nung Robert, ngimdas daawak kininanang, iti day di agundaway. Ta saan metten, nga agpaabak kini Uncle Simon, kapsat ko. Hindi makapanaw ni Uncle Simon gaputaawan ti may sumbat na kadidibalikas ni Nana. Apay nga sinumba-sumba tametin ni Uncle Simon. Ibagbagang lukwa ka na kami naman nga, baybayan milantan. Ngemitakit, si kametin din ang sumba-sumbat king kuana. Sa bagay, agkabsat kayo. Nabayag ako nagpaspasensya anak ko. Naumaakmetin na kang kanayo na mapagsasawang king may ilupek-lupek. Ilabang kumitin ti kalintikan. Kang runaan na di pan nakabingay ti sanikwami. Masabo na patas ti pan nakabingay ti sanikwa. Ngarumbing agpaay ka na kami nga doa. Papagayam sa antay walay nga may lipas nga may basa dito surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biyag ni Pagayam tayo Vidal. Anya ti mapasamak, itinagbaytan di kiti agkabsat. Sekna ni ti pan nakabingay ti sanikwa. Pagkamu tayo, ado di kakastoy nga pasamak. Realidad, papagayam. Awisin da kayo papagayam, nga kadwami manin into dubigat, para iti panangituloy ang mga ibasa, iri surat ni Pagayam tayo, Vidal. Dito nga rin ti Pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinagmana iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Iba timin tinatalinaay nga malim ti Martes papagayam, agyaman kam tingay panagdingig ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday. Ket may buyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.